Ассаламу алейкум. Хасго школьникал, хасго дир учительзабазеги. ГьечӀами, гьаб нилъер жакъасеб данделъи буго, основном гӀун бачӀунеб гӀелалъе тарбиялъун кьеялъе гӀелалъун ккараб. Гьединго нилъехъе рачӀун руго глава, зам главы администрации МахӀачев МахӀач Магомедгаджиевич, гьединго районалъе имам Сиражин ХӀажи, гьединго цоги рачӀине ккарал гьабаги руго, гьединго нилъего райотделасдаги рачӀине ккела. Нужеца хасго гӀин тӀамун бицунелъул гӀенеккун кӀвараб пайда буссине ккелаха, иншаллагь. Дунги хасго ХӀебда школалъул гӀарчи ккола. Гьанже нилъеца примералги рачун, иншаллагь, цадахъ бачина. Ахиралда нилъеца цо гьитӀинабго конкурсги гьабизе буго лъаялъул хӀакъалъулъ, брейн-ринг абураб, нужеца заранее жибаб классалъа анлъ-анлъ чи вугев командаги хӀадурун теха. Нужер кин нуж цинги учительзабазухъ гӀенеккулев, кин нужеца лъай тӀалаб гьабулеб абун, гьелъул хӀасил жакъа бихьизе буго нужеца, иншаллагь. ТӀоцебе игалалъун дие бокьун буго рагӀи кьезе зам главы администрации МахӀачев МахӀач Магомедгаджиевичас. Баркалла, Салават. Я хочу приветствовать всех учеников, учителей, присутствующих в этом зале. Я хочу вам пожелать успехов в вашей учёбе. За вами будущее не только района. Может быть, и за кем-то, кто-то из вас вполне возможно станет и в руководстве администрации района, и в руководстве республики, ничего такого смешного там нету. У вас есть задаток, на который можем мы опереться, да. Я хочу пожелать вам успехов, это первое, да. Во-вторых, уважаемые ученики, это прежде всего к вам обращаюсь. Вот сидящий рядом со мной Суракат Вагабилов, он за эту работу не получает ни копейки денег. И когда вот была сама инициатива создания в 2013 году этой общественной организации, цель была одна: привить вот этой молодёжи иммунитет от пагубных течений, которые вот мы видим в последнее время, вот эти большие броневики, которые у нас по району ездят, чтобы вот этого не было, чтобы вот нашу молодёжь защитила от пагубных идеологий, всяких экстремистских идеологий, которые мы не привыкли, но нам навязывают извне, да, чтобы вот от этого вас обезопасить, прежде всего, вот для этой цели была создана эта общественная молодёжная организация, называется «Молодёжь Шамильского района». Сегодня во главе этой организации Суракат Вагабилов. Я хочу пожелать ему успеха в этой работе. Человек не получает за это копейки, но он так вовлечён в это дело, он с таким рвением работает, так показывает. Только за 15-й год я могу пример привести. 200 мероприятий спортивного и антиисламского направления провела эта организация. Только за 15-й год. Это много, это даже отдел молодёжи администрации района не занимается этим. Она как бы подменяет нашу работу администрации, поэтому мы всю работу молодёжной среды строим в тесном взаимодействии вот с данной общественной организацией, за что им ещё раз хочу поблагодарить. Уважаемые друзья, я хочу вам пожелать в вашей жизни, чтобы у вас не было никаких препятствий. Вот эти вот в последнее время, которые вот эти вот, особенно у нас, то, может быть, это не так распространено, но в городских школах, городских общественных образовательных учреждениях вот ученики не по своей воле привыкают, их приобщают, вот эти всякие, есть такие вот препараты, по которым как бы вот ваш разум затуманивает, да, вот найс, свайс, какой-то непонятные таблетки. Поэтому я хочу вам сказать, что вы от этого стали далеки. Не принимайте это на свой разум, да, потому что это сегодня вам, может быть, и весело будет, завтра тоже вам будет неплохо. Послезавтра вы так приобщитесь к этой наркоте, что вас отучить уже ваши родители не смогут. Вы не будете слышать то, что говорят ваши родители, ваши отцы, матери, то, что они говорят, вам это не будет доступно. Не то, что учителя. Поэтому моя просьба к вам, у меня тоже есть дети, да, я тоже им говорю это каждый день. Не надо всё принимать, вы всегда лазите по соцсетям лучше, чем кто-нибудь взрослый, да. Вот ищите там что-то, вот, хотя бы полезное ищите в этих соцсетях. Вот, не надо приобщаться к вот таким вещам, которые вот в последнее время заполнены наши, особенно вот такие учреждения, школы. Вот это самое такой лакомый кусочек для этих вещей, да. Я хочу вам желать ещё раз успехов в учёбе вашей, вашей общественной жизни. Дерзайте, ребята, дерзайте, за вами будущее нашего района и республики. Баркалла, ХӀаж. Дица магӀарулалъ абила, дунги гьанив гӀурав чи вугелъул, дида ккола гьаб, МахӀачица бицараб гьаб нас, гьаб кӀветӀалда гъоркье лъолеб, мацӀалда гъоркь лъолеб гьаб жо, гьалдаса сурукъаб жо батиларин абун, гьаниб хабар щун букӀинчӀани, гьалъул темаги пайданат гьабилароан, щайгурелъул гьаб гьабулев вугин абун цо-цо гӀолохъабаз гьабулев вугин, чӀахӀиял касазул гӀолохъабаз гьабулев вугин абун хабарги щун, гьелъул ахъаса пайданат гьабураб темаги букӀана. Гьеб жо нужеда лъазе бокьун батани, щибалъ хӀадурулелъин лъазе бокьун батани, гьелда гьоркьоб букӀуна табак, гьелда гьоркьоб букӀуна куриный помет. Гьеб жо магӀарул мацӀалъ босани, гьеб жо ккола дугӀан кӀуду гъвес абураб жо. Щайгурелъул, гьеб жо смешной жо буго гьеб, амма бичӀчӀулеб гьечӀо молодёжалда, гьеб жо гьелъ ракӀ унти ккезабула кӀветӀалда гъоркь, гьелъ желудокалъул открытый язва ккезабула, цинги ахиралда гьелъул бачӀуна гепатит абураб унти. Гьеб буго сах гьабизе кӀолареб, гьаниб данный момент гӀемерисел лъалеб къагӀидалъ абунихъа СПИД гӀадин унти кколеб. Гьеб бокьараб сах гьабизе кӀоларо, цинги нужеца гьелде кӀвар кьезе ккола. Гьединго абуна, абалда бугин хӀалтӀизарулел энергетический напиткаби. Гьеб жо ккола цо адреналин абун цӀар батаниги, цинги батӀи-батӀи цӀар ругел лъун руго гьелъул, гьел руго, цо дагьаб мехалъ лахӀзат кьолеб батаниги, цо дагьаб цо гӀемер лъаралъул вред батичӀолеб имканник, цӀакъ кӀудияб вред букӀин жо буго, особенно рекӀеде кьолеб жо буго гьеб. Бокьарав чиясул порок сердца бокьараб мехалъ чӀун ккезабула, дацаманго, магазинаде унаго цояс, магазинаде унаго яс, просто йортун-йортун хвана, 11 касдеш, 10 касдеги яс. Щай, ракӀ унтараб букӀин. Гьадинаб ракӀ нилъеда лъаларо, пока нилъеца полностью проверка гьабичӀо, бокьарав чияс унтараб батизе бола ракӀ. Цинги особенно гьединаб жо хӀалтӀизарулеб мехалъ, гьелъ цинги нилъеда лъаларо исход кинаб букӀинебали. Цинги гьединаб жоялдаса нуж хӀал кӀварагӀан рикӀкӀалъизе ккола, гӀасухъ вугес гьабулеб бихьанихъалъ, гӀасухъ вугес абизе ккола, цинги гьеб жо гьабугин, гьеб жо бегьулареб бугин абун. Жакъа гьанир рачӀинчӀо хутӀарал ратизе бегьула, гьезда лъазабизе бегьула, цинги гьеб жо цӀакъ квеша жо букӀин. Цинги цехадуги продолжить гьабила, гьанже рагӀи кьезе бокьун нилъер районалъул имам Сиражун ХӀажи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, хириял диналъул яцал. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. ТӀоцебесеб иргаялда рецц гьабизе бокьун Аллагьасе, щайгурелъул Аллагьас Къуръаналдаги малъулеб буго нилъеда сундасан байбихьизе кколеб. ТӀоцебесеб аят Къуръаналда, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀималда хадуб щиб бугеб? «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин», абунха. Гьелъинги нужеда кӀудияб гьари буго чӀахӀияздеги гӀисиназдеги, кидаго гьоркьоса къотӀи гьечӀеб шукру гьабе Аллагьасе. АлхӀамдулиллагьинги абун, гьав ракӀ-ракӀалъха Аллагьасе благодарность абулаха, гӀурус мацӀалъ шукру гьабе. Щайилан абунани, диналъул вацал, диналъул яцал, жакъа нилъер Дагъистаналда бугеб ситуация, обстановка цогидаб дуниялалда бугелде данде ккун, кутакалда лъикӀ буго. Относительно абулаха. Относительно кутакалда лъикӀ руго Аллагьас тун. Нуж балагье, цогидал исламский хӀукуматазда щиб бугеб? ГӀиракъалъухъ балагье, Сириялъухъ балагье, Ливаналъухъ балагье. Кутакалда лъикӀ тун Аллагьас, гьелъинги гъоб шукру гьабизе ккола сундуе гӀоло. Нилъер бугеб нигӀматги тӀаса инчӀого букӀине. бугеб нигӀмат дагьаги цӀикӀкӀизеги букӀине. Щайгурелъул Аллагьас абулеб буго: «Нужеца шукру гьабила, дица нужее цӀикӀкӀизе гьабила нигӀмат». Гьелцинги гӀисинал ругин абун, нуж уже балугълъарал руго гӀемериселха, нужер тӀад таклиф лъун буго, как лъун буго, кӀал лъун буго. Цинги нужеца шукру гьабе Аллагьасе. Гьале гьаб нилъер бугеб, гьаб нигӀмат лъун бугеб гьале гьаб гӀумруялъухъ. Цинги гьединго Аллагьасе шукру рецц буго, нилъее гӀемер возможностал кьун руго ахир заманалъ дагӀват гьабизе, халкъ исламалде ахӀизе. Дидани битӀараб бицани кколеб букӀана кидаго, дирго районги бугин, гӀемер устарзабиги, гӀалимзабиги рахъараб районги бугин, гьанибни щибаги гьадинаб жо бицине кколарин, дун гьаниб района имамлъун тӀамулев вугев ккун букӀана, дие гьаниб бигьаго букӀине батилинавунха. Гьединан дида ракӀалда ккараб къайдалъ букӀун гьечӀо, к сожалению-ха. Амма, алхӀамдулиллагь, рес гьоркьун вале ГӀалихане кӀудияб баркала буго, гьес абунги чӀан нуж гьабсагӀат цӀорораб спортзалалда рахъун чӀун рукӀина гьаб школалда. Гьесги абун, гьадинан гьаб залги гьарана, цинги гьадинан гӀодор чӀун руго нуж гьадинан берцинал тамахал бакӀазда тӀад. АлхӀамдулиллагь. Гьел гьадинаб мероприятие гӀадада хвезе тезе бокьун гьечӀо диеги, гьарибго нужедаги, нужеца рицулел дагьа-макъал жал риццехъин руго нужеца, щайгурелъул как кӀахӀана гьабсагӀат. Цинги гӀемер заманги букӀине гьечӀо нилъее, дагь-дагь жо бицаниги, гъолда гӀамал гьабизе щулияб ният-къасд гьабе, нужехъ шайтӀан бачӀине буго, гьаб жони дие бицулеб жо гьечӀин, цинги гьаб цогидасе бицулеб жо бугин, амма нужеего бицулеллъун гьабе щивас, жиндие бицулеллъун те бицулеб жоха. Цинги гьелъие гӀоло гьабураб буго гьаб мероприятие, битӀараб бицани, сентябралдасан байбихьизе кколеб букӀараб гьаб нижеца цо регӀичӀогун букӀа яги цогидал цо сабабал рекъечӀогун букӀа гьаб гьадинан затянуться гьабуна кӀияле четверталде щвезегӀанха. Нижее бокьун букӀана, битӀараб бицани, щивал классалде рачӀун лекцияби гьарун, гьанже, иншааллагь, гьединан гьабизеги буго, ракӀалдаги гьединан гьабизе, нилъер районалда буго дагӀваталъул отделха, гьелъул тӀад тарав чиги вуго Гьолокьа имам ГӀали, цинги гьесул бетӀерлъиялда гъоркь гьабсагӀат уже киса-кир руго школалъ гӀебеде байбихьун буго лекцияби, иншааллагь, нужееги гьаризе руго, седьмой классалдасан байбихьун, цинги тӀадехун кинал классазе. Гьеб сундуе гӀоло гьабулеб жо, диналъул вацал, яцал? Гьеб гьабулеб буго нуж хвасарлъизе бокьун квешабщиналдасан. Нужее лъикӀаб талихӀаб дуниялги бокьун, лъикӀаб талихӀаб ахиратги бокьун. ЦохӀо дуниялалде ургъун нилъер данде кколарелъулха, метер къиямасеб къо букӀине буго, жиндир ахир гьечӀеб. Дуниялалъ гӀоло нилъеца гӀемер жо гьабула, гӀемер жо хӀехьола, гӀемер сонаса цӀалула. Ахираталъ гӀоло гьабулеб жого батуларо, балагьараб. Цинги ахираталда квешаб рукъ щвезе гӀоло гурого, щвеялъ гӀоло гурого гьабулеб жого батуларо, балагьараб. Гьале гьаб гьаниб бицулеб насвай букӀа, цогидаб гьелда рекъараб буго, иншаллагь, гьелъулги бицина хадуб. Гьанже нужер гьаб возраст буго, диналъул вацал, диналъул яцал, переходный возрастилан абула. Бищунго опасный заман буго нужер гьабха, нуж мекъса ккезаризе бегьула тӀоцебе шайтӀаца гьале гьаб возрасталда. Нужеца гьанже щиб гьабунаниги гьедин ине бегьула нужер гӀумруха. Нуж берцинго Аллагьас малъулелги гьабунани, аварагас малъаралги гьабунани, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужее кутакалда лъикӀ букӀине буго. Амма нуж анани на поводу нужерго эгоялъул, нафсалъул на поводу анани нуж, шайтӀаца малъараги гьабунани, нужер сверухъ ругел квеша гьудул-гьалмагълъиялъ малъараги гьабунани, нуж мекъса ккезе руго. Гьеб квеша гьудул-гьалмагълъиялда гъорлъе уна. ГьабсагӀат бугеб гьаб соцсетазда букӀа, цогидаб интернеталда букӀа бугебщинаб жогиха. Нужеда 100% лъалеб батичӀони, мисалалъ, исламалъул киналгӀаги суалал, нуж гьеб исламалъул шаргӀалъул суалал жанир лъугьунге, интернеталда жанир, яги соцсетазда жанир. Нуж мекъса рехизе бегьула бигьаго. Нужеца гьелъие гьаниб абулеб букӀараб гӀадин иммунитет бачӀинабе нужеего. Кинан гьеб абулеб? Гьеб иммунитет бачӀинабула, мисалалъе, гьале гьаб данделъиялъ. Хадуб, иншаллагь, Аллагьас тавфикъ кьунани нижее гьаризе ругел лекциябаца. Гьединго васал рузманалде хьвадиялъ бачӀинабула нужер иммунитет. Гьединго бищунго кӀвар бугеб, Диналъул вацал, диналъул яцал, исламияб шаргӀияб лъаялъ лъай гьечӀев чиясдасан мискинав, пакъирав чи гьечӀо дуниялда. Лъай бугев чиясдасан бечедав чиги гьечӀо дуниялда. Нуж божаха, лъаялдаса кӀудияб бечелъи чиясе гьечӀо. Дица абулеб лъай кинаб лъай? Пайда бугеб лъай. Нилъеца разделять гьабула светскийги шаригӀатскийги наукаби. Гьеб мекъияб разделение буго. Светскийги шаригӀатский абун букӀунаро лъай. Лъай букӀуна полезныйги бесполезныйги. Полезный лъай буго нилъее дуниялалда магӀишат гьабизе кумек гьабулебщинаб лъай. Математика букӀа, цинги гьелда рекъон биология букӀа, цогидаб букӀа, цин геометрия букӀа, физика букӀа, химия букӀа. Гьеб кинабниги жо нилъее кумек гьабула, магӀишатги гьабун, цогидазде ккечӀого рукӀине. Цогидазде ккечӀого рукӀине, нилъее Аллагьасе берцинго гӀибадат гьабизе бигьалъиялъе букӀине. Гьелъие кумек гьабула. Гьанже зарал бугел, пайда гьечӀел лъайин абунани, астрономия, мисалалъе, астрономия, гьелда гьоркьобе уна гороскопалин абурал, кутакалда щив чи балагьун чӀун вукӀун, телевизоралда кидадай бихьизабила гороскоп, ва дун овен вуго, козерог, щибдай дир бицинехъин буго. Гьеб буго зарал бугеб лъай. Гьеб жо бусурманчияс кутакалда цӀуни гьабизе кколеб жо буго. Вореха, гьагъаб байбихьарабго, цо дагьабгӀаги нужер рекӀеда хъатӀизе гурин, гьагъаб жо, гьагъаца бицулеб жо битӀараб жо бугин, переключить гьаби канал. Дица гьединан гьабулаха. Цо дагьабгӀаги рекӀелъе бачӀинадай ва битӀараб букӀун бугин гьагъаз бицулеб жоин абун. Мисалалъе, гъолъухъ гӀенеккана, цинги цо данде ккана, мисалалъе, 1000 голоса цо жо, гъоб къоялъ данде ккана гъоб бицараб. Гьанчи ракӀалда битӀараб бицулеб букӀун бугин гъозинан. Гьагъаб жо куфру буго. Капурлъула. Нуж божаха. Цинги гьеле гьеб буго зарал бугеб лъай, гьаб цӀвабзазда хурхараб лъайха. Цинги а так астрономия цогидал, мисал, гьадинго цӀваби цогидаб жо лъай гьеб, гьелда жанибги зарал гьечӀо, Аллагьас бижараб жо лъазе ккола нилъеда. Аллагьас бижараб жоялда пикру гьабизе ккола. Мисалалъе, зобалаздеги балагьун, нилъеца пикру гьабизе ккола, гьадагӀан кӀудияб зоб цогӀаги хӀубиги гьечӀогун бугин. ХӀисаби гъоб вес бугеб жолъулаха гъоб гьава, гьаваялдаги вес букӀунелъулха. ЦӀайи букӀуна гъолда. ГьадагӀан кӀудияб зоб Аллагьас цогӀаги хӀубиги гьечӀого лъун бугин чӀезе гьабун. Гьединго мугӀрузухъ балагьизе ккола, цогидалъухъ балагьизе ккола, гьелдалъун Аллагьасул тӀадегӀанлъи, хӀалкӀвелъи лъазе букӀине. Гьеб кутакалда кӀудияб гӀибадат васайин ккола, Аллагьасул махлукъаталъул пикру гьаби. Гьелцинги гъоб лъаялъул бицулеб бугелъул нилъеца. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة». ГӀилму тӀалаб гьаби буго паризаяб, ай тӀадаб, обязательный буго щивав бусурманчиясеги, щивав бусурман чӀужугӀаданалъеги. Щиб гӀилму кколеб гъоб? Гьаб нилъеца бицараб биология, математика гуребха, гьеб жо ккола бусурманчиясе жив ахираталда лъикӀаб рукъ рокъове щвезе вукӀине гьабизе кколеб жо ккола гьеб жоха. Гьеб лъай кколаго. Гьеб щиб лъай? Мисалалъе, чи балугълъарас нахъе, балугълъи кколаха 14-ги бащдаги сон, 14,5 лет, щайгурелъул, по лунному календарю цо дагьаб къокъа бугелъулха сон на 10 дней. На 10 дней къокъа буго сон. Гьелцинги 15 сон ккола гъоб по хиджре, по лунному календарю. Гьелцинги 14,5 лет по солнечному календарю ккола. Гьеб буго нуж балугълъараб заман. Гьеб заман нужда уже, нужда как базе ккеларищха? ХӀакъикъаталда какни базе ккола 7 сон баралас нахъе. Гъоб 7 сонги по лунному календарю ккола. 6 лет и 9 месяцев где-то. Гьеб заманахъ уже лъималаца байбихьизе ккола как базе. КӀварагӀан кӀал кквезе, лъабго ккунаниги, анкьго ккунаниги кӀал кквезе. Цоги-цогидаб жо гьабизе, сундуе гӀоло гьабулеб жо гъоб. Гъоб буго ругьунлъизе рукӀине гъолда. Гьединан гъоб шаргӀияб нухалда ругьунлъизе рукӀине, гъоб тезе кӀвечӀого букӀине. Мисалалъе, нилъеца цо гьабулеб жо бугони, постоянно гӀадатлъун нилъер билълъун бугони гъоб, нилъеда гъоб тезе захӀмалъула. Гьединан гӀадатлъун билълъине букӀине гьабураб буго гъоб 7 сон бараб мехалъ. Дида ракӀалда щвана цо гьадинаб история, гьадинаб киса-кибего бицуна гъоб, чанугъал бицананиги бицине бегьулеб жо буго. Ниж Кувейталда рукӀана повышениялъ унха, цинги дов вукӀана нижее лекция кьезе цо доктор вукӀана. АхӀмад ХӀаджи абун букӀана гъосул цӀар. Гьев чияс бицунеб буго нижеда гьадинан. Дихъе ахӀмачӀанила цо чӀужугӀаданалъ. АхӀмачӀанила абунила гьалъ гӀодулаго, дир яс балугълъун йигила, цинги гьел цинги гьаб шаргӀияб ретӀун-къай гьабизе отказываться йигила, цинги рас бахчул гьечӀила, черх бахчул гьечӀиланги абун гӀодула йигила гьай. Щибила жинца гьабилеб? Гьикъун буго гьасда гьагъай гӀаданалъ. Гьас абулеб буго, вай гӀаданалда гьадинан телефоналъ жаваб кьезе кӀоларин, мун йихьизе кколин жинда. Гьалъ абулеб буго, щайин жин йихьизе кколин, щиб гьабизе кколин малъин жинда. Гурин, мун йихьизе кколин абун буго. Нахъеги абун буго, щибзин дун йихьизе кколин. Гьас абун буго, дица цо лъикӀаб тӀил хӀадуризе буго дуе, амуха. Мун юхизе йикӀине. Гьалъ абиларха, да что вы себе позволяете, дуца кин гьедин абулебин амуха, дур нич яхӀищ гьечӀинги амуха. Гьас абу, дур гьечӀин ничги яхӀги. Дуе бокьун бугин, гьитӀинаб мехалъ нахъе рунги гьечӀо дур яс гьанже балугълъараб мехалъ шаргӀалда рекъон хьвадизе. 7 сон барас нахъе щайин дуца гъой руна гьечӀей. Гьеле гьедина жо букӀуна, гьел цинги гьабсагӀат нужер гьанир седьмой классалги ругин ккола, гьечӀищха, жеги, мисал, балугълъуде рахинчӀел чагӀиги руго, гьабсагӀатго гьабизе ккола нужеца кинабниги шаргӀалда гьабизе кколебщинаб жо. КватӀизе чӀезе бегьуларо. Цинги гъоб лъаялъул хӀакъалъулъ. Гьаниб, алхӀамдулиллагь, нилъер районалда гӀадин цоги районазда гьечӀо, кӀиго мадраса буго кӀудияб, Бакълъухъ буго, ГӀасаб буго мочӀолъ. Мадрасаби руго, лъимал, цӀализе ине ккола, гьадинго мажгиталда буго малъулеб лъай. Вай, нуж 10 соналъ цӀалул руго школалда, сундуе гӀоло? Гьаб кьижараб заман малъичӀони, 40-45 соналъ гӀоло дуниялалда базе бугеб. 10 соналъцин школалда цӀалулел руго, хадуб 5 соналъ цоги-цогидал бакӀалда цӀалулел руго, 45 соналъ гӀоло. Вай, миллион гуреб, 2-3 миллион гуреб, 10 миллион гуреб, дагьаги бесконечный соназе гӀоло щиб нужеца гьабулеб бугеб? Щиб нужеца лъазабулеб бугеб? Нужеца лъалеб батани, эбел-инсуца малъараб какги кӀалги нужее гӀолин абун гьеб гӀоларо. Гъолъул гӀемер тонкостал рукӀуна лъазе кколел. Как малъуларел, жиб гьабунани как малъуларел жо рукӀуна гӀемер. Каки чуризе битӀун лъазе ккола. Жеги-жеги гьабулеб бугин ккола, бихьинацаги гьабулеб батила, гӀемерисел руччабаца абула, гъоб масхӀу гьавулев, каки чуру масхӀу гьавулев, гьале лъимги босун, гьале. Лъабго нугӀал гьаниб кьабула квер, гьагъале масхӀу. Каки чури маххичӀо, как малъичӀо. Нужее гьеб къваригӀун буги? Щибаб къойил щуго какги бан, малъичӀого какун, къиямасеб къоялъ Аллагьас цере рахун чӀараб мехалъ, гьечӀоха дур цониги какин абизе бокьун бугищ нужее? Гьелцинги лъазе гьабе. РачӀа, нижеда аскӀове рачӀа, малъе дидайин рекӀун чӀа нижеда. Дида шаргӀияб лъай малъейин абун чӀа нижеда аскӀор. Лъабго сонгӀаги тӀамизе бегьулагури чияс ахираталъе гӀоло, Аллагьасул шаригӀат лъаялъе гӀоло, как-кӀал кинан битӀун балеб, кколеб лъаялъе гӀоло. Чара гьечӀо гьеб жоялдаса, нуж гьелдаса кирниги тӀуризе рес гьечӀо, лъимал. ТӀуруге гьелдасан. Ясазул мадраса буго гъоле, цинги. Гьале гьанибги буго ясазул мадраса, гьада райповерхъ гьадаб жаниб буго ясазул мадраса, цинги гьагъаба жаниб чӀун цӀалулеб буго ясазул мадраса. Возможностал бокьарагӀан руго. Балагье, тӀалаб гьаре. Нужер гӀумру буго гьеб. Нужеца кьезехъин буго жаваб щивав чияс Аллагьас цебе. Цоги чияс кьоларо гъолъул жаваб. ГьабсагӀат, диналъул вацал, яцал, авалалдаги бицухъе, нужее кутакалда опасный заман буго нужер. Гьале гьаб экстремистский гьагъаб понятияби щвелин абунги буго нужее хӀинкъи, гьединго гьале гьаб гьаниб бицулеб букӀараб, гӀаракъи букӀа, насвай букӀа, цоги наркотический жал рукӀа, сигарет цӀай букӀа, цогидаб букӀа, гьелде пристрастие лъугьинин абунги буго нужеда хӀинкъи, васалазда хасго. Гьелцинги нужеца битӀарав источникалдаса тӀалаб гьабе лъай. Исламдаг.ру буго сайт, цинги ассалам.ру буго, цоги-цогидал руго. Нилъерго гьаб, гъо нужеда бихьун батила, подписывайтесь на наш канал в Ютубе. Шамильский районалъул гӀалимзабазул вагӀзаби руго. Бокьараб жо буго нужее лъазе къваригӀун батанани, бокьун батанани. Интернет буго лъикӀаб хӀалтӀулеб нилъер районалда. Цинги, гьебмехалъ, цоги-цогидаб 3G абун буго, цогидаб бокьараб ресал буго балагьизе. Лъай тӀалаб гьабе. Не оставайтесь в стороне от знаний, абухъиха. Гьеб экстремизмаялъулги цогидаб жоялъулги, мисалалъе, нужеда цо дагьаб жо гӀаги лъазе ккола, нужеда жаниб букӀине ккола хотя бы элементарные знанияби гӀакъидаялъул, вероубеждениялъул. Мадрасалда тӀоцебесеб цӀалулеб тӀехь буго Мухтасарин абулеб тӀехь. Мухтасар тӀехь ккола вероубеждениялъул тӀехь, нилъер ШафигӀиясулха, нилъер агьлу-суннат вал-жамагӀаталъул ашгӀариязул тӀехь буго гьеб. Нилъ ккола ашгӀариял. Нилъер вероубеждениялъ жан нилъ руго ашгӀариял. РакӀал чӀезабе гьеб жо, гьеб жо лъазе ккола нужеда. Цоги-цогидал бусурбабазда лъачӀого гӀоларел лъазе тӀадал жо руго гӀемер. Гьел нужеда цӀеханани, гьелги щакаб жо нужеда лъай. Гьединаб лъай тӀалаб гьабе, гьудулзаби. Лъаялдаса кӀудияб бечелъи гьечӀо, цогидаб нухалъ абулеб буго. Гьединго квеша гьудул-гьалмагълъиялдасанги рикӀкӀалъе. Аварагас хӀадисалда буго, цо квешав гьудул цӀикӀкӀун хӀинкъи бугев вугин 70 бищунго опытный шайтӀаналдаса. 70 шайтӀан букӀунар бищун опытный гӀадамал къосинарулев. 70 шайтӀаналдасан сильный къуват бугев вугин цо квешав гьудул. Щай гъов гьудулас абула: «Эй, гьаб цӀакъа жо буго гьаб сигарет, вачӀа цо хӀалбихьизе». Вачула дуе. «ХӀалбихьи, давай». «Не, не, дие бокьун гьечӀо», — абула гьас. «Эй, мун бихьинчи гурищ, хӀалбихьи гьалъул», — абула. Гьелеха, 70 шайтӀада кӀоларо гьадинаб жо гьабизе. Гьелцинги квешаб гьудул-гьалмагълъиялдаса рикӀкӀалъе нуж. Ле, дугӀан къайин абе. РукӀуна гьединал щибаб, нуж божаха, щибаб школада, щибаб классалда рукӀуна гьединал чагӀи. Гьанир ратани тӀаса лъугьа. РукӀуна гьединал чагӀи. Гьединал гьудул-гьалмагълъиялдаса ясалги васалги рикӀкӀачӀа. Нуж хӀарамалде ахӀулел, нуж Аллагьасе гӀасилъиялде ахӀулел чагӀи гьудулзаби кколаро нужер. Гьел рикӀкӀате. Гьелги Аллагьас тӀоритӀа киналго. Цинги адабалъулги бицинчӀого гӀолароха. Адаб буго, диналъул вацалги яцалги, нилъер диналъул составляющий абизе бегьула гъоде. Составляющий ккола, аслу, кьучӀ буго адаб. Ов Жибрил гӀалайгьиссалам вачӀун вукӀана нилъер аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, гъов кинан гӀодов чӀарав гъосаца хӀадисалда бицулеб бугелъулха, накабазда гӀодовги чӀун, накабазда квералги лъун, цинги берцинго цӀехон, гьеле гьединав, гьеле гьеб адаб буго нилъее гӀолареб жо. Адаб букӀине ккола чӀахӀияздехун. Адаб букӀине ккола нужер цояздехун, одноклассниказдехун букӀине ккола адаб. Цоясданиги цояв жиндасаго хӀакъиралъун вихьизе бегьуларо. Учительзабазахун букӀине ккола адаб кутакаб, нилъер ахирзаман гьечӀеб. Гьединго цӀалулеб тӀехьалдехун букӀине ккола адаб. Гьединго нуж хьвадулеб къватӀалдехун букӀине ккола адаб. Об, мисалалъе, шаргӀалда малъун нилъеда кинан нилъеца ахту тезе кколеб? Малъун нилъеда шаргӀалъ. Гьелде гӀунтӀизегӀан малъун нилъеда шаргӀалъ. Щай нилъеца гьеб лъазабулареб? Берцинго бачӀараб мехалъ гъов тузеха. Гьадинан дубе 5 метра дубегӀан тун гуро. ГӀодореги къулун, мекъаб хӀетӀеялда гъоркье тезеги тун, гъоб цинги тӀагӀине гьабун гъоба тӀаса нахъе. Асфальталаса яги нухаласа нахъе тӀагӀинеги гьабун. Щай? Щайгурелъул аскосан унев чияс гъоб бихьарун нагӀана батагин абичӀого букӀине. Абулагури гьединан. Нужее нагӀана къваригӀунги. Гьелцинги адаб букӀуна щибаб жоялда жаниб. Гьединго букӀуна адаб. ГӀемер адабал хъван руго туалет гьавада иналъул. Мекъаб хӀетӀе лъай жаниб. Туалет жаниб кӀалъаге. Цинги рахъун чӀун тӀубаге хӀажат. Цинги гьелда рехира гӀемер руго адабал. Гьединго, мисалалъе, туалет гьечӀеб бакӀ батани, пихъ кьолеб гъотӀода гъоркь хӀажат тӀубаге. Цинги чӀараб хьеда жаниб тӀубаге, гьеле гьединал адабал руго. Гьел адабалги лъазаризе тӀадаро нужеда. КигӀан нечараб жо бугониги бицизе, дица нужеда бицун толеб буго, нужеда лъазе кколеб букӀиналъухъ. Адабал лъазаризе ккола. Гьаниб кигӀан нечараб жо бугониги бицине, доб аскоб, нужеда аскоб бугеб мажгиталда жаниб каки чурулеб бакӀалде хӀажат тӀубан батулеб буго. Гьелдасан сурукъабги цинги нахъегӀанабги жо щибха тӀокӀаб букӀине. Каки чурулеб бакӀалда. Гьев чиясде шаргӀалда рекъон шаргӀалъ бицухъе, сахлъи гьечӀеб унти ккола гьев чиясде. Сахлъи гьечӀеб унти ккола. Каки чурулеб бакӀалде хӀажат тӀубарав чиясде. БицичӀого гӀолеб букӀунечӀогури гьадинаб жо. Нужеда лъазе ккеларищ гъоб? Цинги жибго мажгиталде хьвадиялъулги. ГьабсагӀат нужеца кинацаго как базе ккола, 14 сон бан батичӀони, нужеца как базе кколелъул. Доб мажгит пустовать гьабулеб буха доба лъабго-ункъо чиги ун как базе. Цогидаса как базе кколарищ? Нужер учительзабаца нуж как базе риччаварин абун жо дун божуларо. Нуж как базе а. Как бай. Хасго дагь-дагь заманги буго каказда гьоркьоб. Хехго щвезеги чӀого как, нуж успевать гьаруларо цоги как ахӀизегӀан, цебе как базе нахъ бахъун тан. Как базе а. Гьеб как баялъ нуж битӀараб нухалде тӀоритӀула, как бачӀун теялъ нуж мекъаб нухалде тӀоритӀула. ШайтӀаеги нужее тӀад квербакъи цӀикӀкӀула. Цинги цоги цо къокъ гьабун бицина, кигӀан халалъулев вугонаниги, хӀарамаб жо квананани, хӀарамаб жо гурого чорхоса къватӀибе бачӀунаро, лъимал. ХӀарамаб жо квананани. Гъоб, нилъеца щиб кваналеб батаниги, мисалалъе, сундул, щиб хӀайванахъ гьан кваналеб батананиги, гьагъаб хӀайванахъул манерабиги, гьагъаб хӀайванахъул хасиятги нилъеда жаниб бачӀуна. Болъонахъул гьан кваналеб бугонани, болъонахъул хасият бачӀуна нилъеда жанибе. БачӀуна. Оле, хот-дог ричулев гъура гъугалда. Болъоналъул гьан гурищ гъоб жо? Гьава сосиски ру болъоналъул. Кванаге, гьудулзаби, гьагъаб жо. Дихъе цояв вачӀуна, массовый къайдалъ росул ругел гъураса гъол. Вагь, нуж бусурбаби гурищ ва? Нужеца хӀисаб гьабизе кколари нужеца кванан жоялъул. Бичизни бичила бокьарав чияс, босулеб букӀараб нахъе. Цинги ахир гьабунги бицинаха, ясалги гьединго, мисалалъе, гьабсагӀатго ясал нужеда лъай, шаргӀалда Аллагьас нилъеда прямой тексталда Къуръаналда абулеб буго кинан ретӀун къазе кколеб. Гьумерги, овал лица и кисти рук. ХутӀун нахъинабщинаб черх хӀарамабго бихьизабизе. Нужее хӀарамлъулел бихьиназда. Гьеб жоялъухъ нужеца къиямасеб къоялъ жавабги кьезе буго. Щибаб къватӀиб баккараб расалъухъ. Щибаб къватӀиб баккараб черхалъул гьаналъухъ. Жаваб кьезе буго нужеца. Вореха, нуж цӀодорго рукӀа. Нужда кколеб батани, нужда хӀехьезе кӀвелин абун гӀазаб, кӀоларо. Гьанжего лучше хӀехье цо дагьаб-макъаб гӀазаб. ЛъицагӀаги бабушка абулеб батани, йиччан те йикӀине бабушкайин абе. Гьединан цояца абулелъул гъоб, квеша гьалмагълъиялъ. РачӀуна мисалалъе, берцинго ретӀукъан. Айла, щибалиго в религию ударить васила, цинги щибалиго гьабуниланги абун, цинги подколоть гьаризе байбихьула. Щибалъулаги гьеб жо буго, Аллагьасул рахъалъан бугеб хӀалбихьи нужер, нужер иманалъул. Сан гьабуге гьедин абулел чагӀазул. Нужеда лъай, нужеца жаваб кьезе буго ахираталдаги гъоба хабалъ жанибги. Нужеца нужеего гьабе цӀодорлъи. Аллагьас тавфикъ кьеги бицаралда гӀамал гьабизе. ТӀоцебе дие, хадуб нужее киназего. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube. Баракаллагь, Сиражул ХӀажи. Дица цо гьитӀинабго пример бачина, дунги гӀемер кӀудияв гурелъул, дица 2003 соналъ лъугӀана гьаниса школа, хадуб цинги цӀализе ана Махачкалде. Цо дирго гьедин ккараб случаялдаса пример бачина, нужего примералъе букӀин, щайгурелъул примералъун бачинахъалъ цо лъикӀ бичӀчӀулеб гӀадат бугелъул, мадраса цӀалиялъул, Сиражул ХӀажица бицунеб гъолъул магӀна ккола, основном щай гъоб къваригӀун, щайгурелъул кьучӀ, нилъее исламияб кьучӀ къваригӀуна, щайгурелъул эхе Махачкала щвараб мехалъ, нилъеда гӀасухъ ккола цо доб экстремистический характералъул чи, который гъос цо-цо жо малъизе, цо-цо жо дор гӀинзе тӀинкӀизе лъугьине вуго, гъо, мун гьанивхунса цӀазе, щайгурелъул гъо довехунса ккун вукӀина, живги, мунгоги цадахъ вачине. Гъолъ цинги нужеда исламияб кьучӀ бугонани, нужеда данде жаваб кьезе кӀвазе буго. Цинги гъоз абула тӀоцебе сабаб, гробода бараб сабаб бегьуларин, цинги цоги-цоги гъодин ажал, цинги ширкила добилан бицин байбихьула. Нужеца исламияб кьучӀ гьанжего мадрасалда хьвадун, хотя бы цо лъагӀелалъ, кӀиго лъагӀелалъ, гьелъул заман максимум сагӀат балеб заман буго гьеб. Радал школада арман къаде рокъо щола, цо сагӀаталъ отдыхги гьабун, повторитьги гьабун, мадрасалде ани, мадрасалъ рокъо щвараб мехалъ, цинги васал, особенно тренировкабазде ани, хутӀараб Квеша гӀамалалъе заманго хутӀуларо. Гьединаб букӀана дун цӀалулел заманалъ гьаниб жо кӀудияб спортзалги буго гьанже рагьун, цинги гьединго гьабсагӀат временно исполняющий обязанности глава района Гасанов МухӀаммадицаги абуна гьелъул гьениб лъадал, бухӀарал лъадал условияги чӀезаризе ругин, гьаб ближайший заманалъ вопросги решать гьабулеб бугин абун. Так что особенно васал, нужги спорталъ заниматься гьаризго, спорталъ заниматься гьаруни халъ батӀи-батӀияб квеша гӀамалалде, наркотика рукӀа, доб насалде букӀа, сигар цӀалалде букӀа, гьелдехун руссине руссунаро, гьелде буссине заманги букӀунаро. Гьанже цо пример бачина, цо бокьун буго цо учительзабазе гьабизе ккараб уважениялъул. Гьанже цӀакъ ва хасго заман арагӀан дагьлъулеб буго уважение. Дун цӀалулел заманалъ, гьанже лъалароха, гьанже наоборот, эбел-инсухъе жаловаться гьарулел ругила, лъималазда жо кьабураб мехалъ абула лъимал жаловаться гьарулел. Жаловаться цере, жаловаться гьарун рачӀараб мехалъ эбел-инсусаги тӀаде рухулаан. Дида ккола гьанже, доб дун жеги квеш вухизе кколаани цо лъикӀалъ вуниккани. Щай гурелъул, нилъеца бищун гӀемераб заман бала учительзабаца цебе, нилъер эбел-инсуца цебе лъила, учительзабаца гӀемер цебе заман бала цӀикӀкӀун. Гъол нилъеде, лъималазе гӀадин гурун тӀокӀаб батӀи къалъ относиться гьаруларо. Нилъ цоязда ккола, нилъеда квешго относиться гьарулего гьаруларо, нилъ лъикӀал рукӀине, лъикӀал лъугьине рукӀиналъ гурони. Гьединлъидал гъоб дуца гьабулеб квешлъи бихьун гурони, цо дуда цо хӀунси бицун бичӀчӀулечӀеб мехалъ цо хӀунсизе тункунги кьабунги гьабулеб жо букӀуна учительзабазулги. Гьединго эбел-инсуцаги кьабулелъулха батӀалъи. Цинги нуж данде кӀалъазе лъугьине кколаро цинги учительзабазе. Учительзабазе нужеда хадуб кӀудияб гӀумру бичӀчӀизе буго, кин нужеца адаб гьабизе кколеб букӀараб учительзабазе абун. Дицаги кӀудияб баркала кьола хасго цо дида бабарал учительзабазеги. Цинги гьединго цо, цинги дица, эбел-эменги гьечӀо гьанир, цо гьел родительзабазе букӀана цо обращение, цо-цо мадрасалда тагӀзир букӀуна, кьабулеб жоха, дуца мекъаб жо гьабуни хъалда хъатада кьабулеб цо гьитӀинаб тӀил букӀуна, тӀил линейка гӀадаб жо букӀуна, короче. Гьеб кьабулеб мадрасалъ нахъе рачун ругила. Абула цоцаз. Нуж лъимал, мадрасалда нахъе чӀужи гьениб цӀалила абе, нужеца жеги тӀадеги цӀалила абе кьабуниги. Нужее къваригӀун жо буго, щайгурелъул хадуб батулеб жо буго, тӀокӀаб жо гьечӀони халъ, хӀежалде щвараб мехалъ, гьаб мадрасалда цӀараб гӀарамат цӀагӀги батула. Гьединго цо щибаб, цо-цояз ккола цо-цо предмет къваригӀунарин абун, цо-цо предметалда кӀвар кьоларо. Дица бицина, например, щибаб предметалъул кӀвар букӀин. Например, тӀоцебесеб иргалъ босила гьанже, например, русский язык, родной язык букӀа. Гьанже киназулго цо Инстаграмила, добила, цинги Одноклассникила рукӀуна, сайтал руго, гӀемерисезул жуда-жуда страницаби руго. Бокьани даже Махачкала щвараб мехалъ, поступать гьабулеб мехалъ, заявление цӀолеб бугони, гьениб цо рагӀуда кӀиго ошибка биччараб мехалъ, нилъеда релълъанхъиларищ? Даже гъоб цо комментарий лъолел абуна, комментарий лъолел мехалъ, нилъеца цо ошибка биччараб мехалъ абиларищ, гьав чи цӀалунго гьечӀищ школадайилан. Цинги нилъеца кӀвар кьезе ккола гьеб щибаб жоялъ. Гьединго цин математика бицина. Гьанже математика, бизнесменал, гьанже гӀарац цӀикӀкӀун, гӀарац рикӀкӀине кканиха математика къваригӀунарищ? Гьединго цинги васазе геометрия, хасго васазе. Рукъ базе ккараб мехалъ геометрия къваригӀунарищ? ХӀисаб цо абацӀан гъолъул симметрия кинаб рикӀкӀине кканин. Гьединго цинги биччанте география. Цо отдых гьабулев вуго мун, или цо гӀахуде ккана, нилъги бусурбаби ругелъулха, алхӀамдулиллагь. Как балеб мехалъ, цо къиба балагьизе ккани халъ, цинги север йиго балагьизе ккараб мехалъ, нилъее география къваригӀунарищ? Цинги гъо балагьулеб къагӀидаги букӀана, малъул дида ракӀалда буго, цинги гъотӀол гӀаркьелабаса, цӀунцӀабазул гохӀалдасаги, цинги бакъул теналдасагицин. Гьединго цинги биология, гьединго гӀахутӀа хутӀараб мехалъ вакъун хутӀани халъ, кинаб пихъ кваназе бегьулеб, кинаб пихъ кваназе бегьулареб, кинаб гӀур дахъан кваназе бегьулеб, гьебги гьечӀищ жибалъул жинди-жинди батулеб. Дица простой пример рачун вуго, дандчӀвалеб примерал. Гьанже цо физика. Физика, дицаго цо тӀаса-маса толеб жо букӀараб жо буго физика. Физика хасго рукъалъул ремонт гьабулеб мехалъ, ток бачине къваригӀана физика лъазе ккана. Гьединго цинги химия. Химияни цо процессал гьарулел мехалъ интересги букӀуна гьелъул, амма тӀокӀаб жо химиялъул, гьелъул состав, нилъеца даже просто кваналеб жоялъул данде кколеб конготӀе состав лъазе къваригӀанигицин химия къваригӀунеб буго. Гьединго бокьани просто босила гӀечги кванан тӀаде рахьи къанихъалъ отравиться данде кколаро. Щайгурелъул гӀечалда жаниб железо букӀун, рахьи железоги данде кколареб букӀиналъ. Гьединго цинги английский. Хасго, дица кӀвар кьолеб жо букӀинчӀо, английский цо эхе щвараб мехалъ, кӀиго-анцӀигун кӀвар кьезе ккана, особенно институталда поступить гьабизе ккараб мехалъ, дополнительно ине ккана, английский лъазе ккараб мехалъ. Хасго гьанже телефонал руго киназего. Доба английский букӀуна тӀоцебесеб бихьизабураб язык, гъова жаниса цо русскиялде перевод гьабизе ккараб мехалъ, английский лъачӀо гӀезехъинчӀо гури. Гьединлъидал нилъ особенно за границу выехать гьарун мехалъ английский къваригӀун букӀина. Дица дун вукӀана цо гӀисин гьитӀинабго бизнесалда заниматься гьабун Турциялда дица тавлив вукӀана, гъобалда особенно лъазе ккана къваматана английский. Цо талихӀ ккана, цо лъабгун-къо цо рагӀаби гӀелъалев вукӀиналъ нух бахъизе. Гьединго хасго цоги-цоги предметалги руго, физкультура, гибатани батан, физкультуралъун бицин-бицинараб спорт, гьеб нилъее здоровье цӀуниялъе, цинги хасго гьелъие къваригӀунеб жо буго спорт, спорт заниматься унтабиги чорхолъ рукӀунаро. Цинги гьединго гӀолохъаби спорталда унеб гӀадин, ясал кружокалда унеб заман букӀана, гьанже ратилал кружокал батӀи-батӀиял, цинги вышиваниялъул жоги кружокал рукӀана гъоб заманалъ, гьанже ратилал, иншаллагь рахман. Дица нужее гьарула хасго цӀалуде нужеца кӀвар кьеян, хадубалде батулеб жо буго, щайгурелъул цӀаличӀев чиясул гьанже чи цеве гьечӀо чиясул. ЦӀализе бокьанихъалъ, нилъеда бокьараб жо бажарула, просто нилъеца цо кӀвахӀги рагӀалде рехун, нилъеца дальше кӀвар кьезе ккола щибаб цӀалудеги, батӀиячӀо бокьани, исламский цӀалуде букӀа, светский цӀалуде букӀа, кӀиялъ цоцаз мешать гьабуларо. Спорталъги гьабуларо цоцаз мешать, цоцаз абула успеть гьаризе гьарула. Радал школалде хунса заман букӀуна, къаде мадрасалда заман букӀуна, къадас хадуб спорталъе заман букӀуна. Гъоб мехалъ гьелдаса кинаб щвараб мехалъ, дур рокъо щвараб мехалъ, вовремя кьижизегицин кьижула, щайгурелъул дур уже определённая энергия лъугӀун букӀуналда. Всякий телефоназда вуссун вукӀунаро къаси-къаси. Гьанже особенно цо телефонал цӀикӀкӀун вугелъул. Хабарги гӀемерлъулеб гьалдалъун дица лъугӀизабила, гьанже нилъеца цо конкурс гьабила. Жибаб классас, щибаб классаса анлъ-анлъ чи ясалги васалги батӀалъичӀеб бегьула, гьале гьанив хунса цо команда, гьанив хунса цо команда кьезе руго вопросал брейн-ринг. Иншаллагь, лъе сайгъаталги руго бергьараб командалъе. ТӀоцебе щиб бугищ щамалеб класс бахъине? Седьмой класс. Ясалги васалги бегьула, батӀалъичӀо. Бергьа команда хутӀизе буго, тӀаде бачӀине буго цоги команда. Анлъо, анлъо лъимер, гьанив хунса анлъо. Нечоге, нечоге рачӀа. Простой дарсал рукӀине руго, простой вопросал рукӀине руго, анкьали классаса школалъул вопросал рукӀине руго. Цо-цо исламиябги рукӀине руго вопросал. РачӀа, рачӀа, ясалги бегьула. Ясал лъикӀ цӀалулелъул дида лъалеб. ХӀадурун руги? Гьаниб, гьанже дихъ гьенекке. Нужеца гьоркьов цо капитан вищизе ккола, нужеца кнопкада квер цолев. Вопросалъул. Гьанже гьенекке, дихъ лъикӀ гьенекке, цин гьенекке, жеги гьенекке. Гьанже тӀоцебе кнопка цурав, цун кквезе ккола гъов, цун биччан гуро, цун кквезе ккола. Гьанже цуй цо дуца? Бикани, гьаб рахъалда рекӀунев вуго. Гьабги нилъего физика лъикӀ лъалев час угъараб жо буго жинцаго аппарат. Гьанже дуца цуя? Дуц цун ккве. Цун кквея? Гьанже дуца цураб бачӀинечӀо гьаб. ТӀоцебе цурас бачӀинев вуго, цун кквезе ккола, гьанже биччан. Гьанже вопросал жаваб кьезе заман букӀине буго 5 секунд. Нужеца цун хадуб 5 секунда данде бан жаваб кьезе ккола цо чияс. С места ахӀизе бегьуларо, подсказка букӀине бегьуларо. Просто гьаб счёт бачӀинечӀо гьаб. Просто гьадинго кьолеб буго вопрос. Гьаб нуж чамали класс? Нуж? Микьали. Пробный кьезе буго, щу-щу вопрос кьезе буго, щу вопросаса бищун лъарал хутӀизе буго, хадуб цоги команда бачӀине буго. Бищун бергьалъе сайгъаталги рукӀине руго, иншаллагь. Пробный вопрос. ГӀенеккун чӀа, гӀенеккун руги? Кверлъун тет. Гьаб счёт бачӀинечӀони. Нилъер районалда цӀар щиб? Жаваб кье. Гьале пробный ван. Гьанже нуж, гьанеке гьанже рахӀматаб вопрос кьезе нуж гьанже. Анца гьанже балайла цо географиялъе кина ругел. Гурищ? Гьанже гӀенеккун чӀаха. ЛъикӀ гӀенекке. Гури? ГӀурусалъ кьелаха вопрос или магӀарулалъ кьеле? Подсказкаби гьаруге залалдаса. БатӀалъи гьечӀо, гури? ГӀурусалъ кьеле? Хорошо. Залалдаса подсказкаби гьаруге. КъватӀиве ине вуго подсказка гьабурав чи. ГӀенекке гьанже, хӀадурун чӀа. Самый большой водопад в мире. Седьмой классалъул вопрос буго. Гьасуна. Нет. Впадина буго. Гьанже нужее кьолев? 4 секунд. Гуро. Гьеб буго высокий. Бищун кӀудияб водопад в мире буго Виктория. Африкалда буго Виктория. Так, 0:0 ещё. Кьолев буго вопрос химиялъул. Химия гьечӀони кьолев, лъалеб жо буго киназего. Этот прибор, используемый для того, чтобы рассматривать мелкие частицы, предмет. Ва, леха. Чамле касу анкьали гурищ? 1:0. Так, следующий вопрос. ГӀенеккунги, самое глубокое озеро. Нужеца подсказ гьабулев хъала, гьаниса, нуж гӀенеккунчӀас места гьабуге подсказ. РикӀкӀун толев вазеги. 2:0. Микьали кас лъикӀ цӀалуларищ нуж? Нуж цереги лъалъ ккола или кӀочонтичӀ буго анкьали касас вопроса. Кьолев буго, исламский вопрос кьолев буго. Лъалищ, мадрасада унищ малайла ханжи? Исламский вопрос. ГӀенеккунги? Как звали первую кормилицу пророка, саллаллаху алейхи ва саллям? А? Гуро, первая кормилица. Гуро, Азиз жаваб. Гуро. КӀиали йикӀана. ТӀоцебесеб йикӀана Сувайбат. ЛъачӀванде. Кьолев гъодинго исламский кӀиабизе цо. Ункъали вопрос. Как звали четвёртого халифа, радияллаху анху? Машалла. Анкьали кас лъикӀ цӀалулев. Машалла. Цоги команда бачӀа, ясазул бачӀин бегьула, яса рачӀа. Машалла. ГӀенеккунги, цун хӀабике, цун кквез ккола, цояз, цун кквез ккола. ХӀадурун чӀа, цояз ккве, цояз бигьа бугуна. Кьолев история Дагестана. ГӀалихан Расулович кин малъула? История Дагестана вопрос кьолев. Я, не проходит? Лъалеб батила, всё равно исламский связанный буго, лъалеб батила. Как звали первого имама Дагестана? Гуро. ЧӀа, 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 гьазур, гьанже, чӀа. Кин, бице. Абе, нечоги, нечоги, абе. Нужер лъачӀо тӀоцесеб букӀана, Гъази МухӀаммад. ТӀоцесеб цо попытка букӀана нужер. Гьадан история Дагестана тана, цогиялда уже абилан лъеца. ГӀенеккунги? На каком материке нет рек? Анкьали кас буго. Нет, Австралия есть реки. Гуро. Материк. Антарктида. Исламский вопрос кьолев гӀенеккун жагури. Гьанже чӀа цо, гӀенекке, гӀенекке. ХӀадурунги? Чамали вопрос, кӀиали гури, лъабали вопрос. Как называется пещера, где ниспослался первый аят пророка, саллаллаху алейхи ва саллям? Нохъо, тӀоцеб аят рещтӀараб, МухӀаммад саллаллаху алейхи ва саллям, аят рещтӀараб нохъо. Гьеб лъачӀониб гьазар буго нужее. Гьениса бегьуларо, гьениса бегьуларо. Гьа, ургъе, ургъе, нечечӀого абни рода лъалбат гъой. Гьа. Горо, горо. Абе. Абе, гьалал. Я. Горо. Же кьолев вахтар. Ана 4 секунд. Давай, абе, абе, любой абе. ХӀинкъуги нуж абе. Пещера ХӀира. Пещера Савр буго, МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Абу Бакр асхӀабгун жанир рахчун араб, нохъо хадур чи лъугьараб мехалъ. Кьолев ву история России. ХӀадурунги? Когда началась Вторая мировая война? В каком году? Кнопка мерки ккола. Ха. Нет, неправильно. Мировая война. Вторая мировая война. Лъалищ, ясал? Лъали, жаваб буги? Абе, абе, хӀинкъуги, щиб абе? Абеха. Нет. Залалъ вугищ гьалев чи? А? А, цо гьани, гьитӀиназда кьелни. Машалла, гьале 39-м году, 1 сентябрь. Тише, какой абун тел? 1939 год, 1 сентябрь. Это мировая война. Отечественная война, 41-й год. Ункъо суал. Щуалев суал, нужее шанс бугоха. Мен щуалев суал, лъикӀ гӀенеккунги. Самая высокая гора в Дагестане, как называется? Короче. Дагестан, Дагестан, Дагестан. Дагестан. Нужеца суна. Гьа, гӀенекке, нужеца абе. Эльбрус гуро. Дагестана. Дагестана, да. Абе, цо, абе. Гуро. Лъанищ? Бугищ нужер жаваб, ясал? Зала, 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 зала. Гьа, зала, ай, цо. Машалла, базадузир. 4466 метров над уровнем моря. До первого голода. Гьанже цоги вопрос кьолев, дополнительно цо лъала бегьинун. БегьинчӀо тез рес гьечӀелъул. Как называется газообразная оболочка, окружающая Землю? Землю. Газообразная оболочка, которая окружает всю Землю. А, лъана яса бегьана. Ругищ цоги, цоги бугищ нужер команда? ХӀадурунги? Давай. Цун, цун хӀалбихьа, нужда лъан бугин. ЛъикӀ цун кквес кколел. О, всё, хӀадурунчӀа. Самый большой океан в мире. Тихий океан. Нуж гӀенеккун, нуж цун гьечӀо хали. Аллах албиан, нуж ази подсказки гьабуна. Тихий океан. Дица абула, гьази подсказка гьабуна нужеца. Гьаб цураман дица нужеда абула, лъица жаваб кьецкун, дида бихьулев, лъица тӀоцеб цурев гьабун. Гьале гьаб жо тӀоцеб рекӀарас жаваб кьун, цун кьуна. Это считается? Считается, считается. ХӀадурунги? Вращающаяся модель земного шара, как называется? Раз цуна тӀоцебе. Глобус. Нужеца цемесда ахӀуги хали жаваб кьезанчӀа гьадзал. Дица кьезе буго исламский суал. ЦӀалу исламский суал. ГӀенеккун чӀа лъикӀ. Кинабго рикӀкӀизе кколаха, кинабго рикӀкӀичӀони ответ не засчитывается. Иманалъул анлъабго рукну рикӀкӀи. А, рикӀкӀи. БитӀун. Машалла. Гьанже цоги суал. Лъабго суал кьуна, 2-1. Гурищ? Да, 2-1. Кьолев суал. ГӀенеккун вуге. Как называлось государство на территории Дагестана и Чечни в период Кавказской войны? Нет. Нужеца Гъоб исламский государство нилъер Кавказская война бугеб махалъ, имам Шамил вагъулел заманалъ букӀараб махалъ. ЦӀар, кин цӀар букӀар гъолда? Гьа, цо с места. АхӀугохӀ бугӀана рагъ букӀараб бакӀ. Гьа, биция. Имамат, машалла, молодец. Отлично. Отлично. Ахирисеб вопрос. Кинаб кьелеб? Исламский кьелеб? Кинаб кьелеб? Исламский кьелеб. Ватан кьелеб, Сиражин ХӀажирай. Гьаб решающий? Киналъего жаваб кьезе рушин жо. Нужда ккоги гӀемер суал ругин, цо суалда жани гъуб. Щивав чиясда лъазе тӀадаб жо букӀиналъ, гьелъ кьолеб буго. Цин дица суал кьезегӀан чӀаят кнопка мерхьизе. Полностью лъугӀараб мехалъ чӀаят. МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул эбелалда цӀар щиб, инсуда цӀар щиб, кив гьавурав, кив вукъун вугев? ГьацӀуна тӀосе жаваб. Кив вукъун вугев? Бергьанлаха. Цо суал хутӀан, гьанже цоги исламский кьун толев тӀадин уже. Гурищха? Гьа, кьолев вуха. ГӀеке. Решающий, решающий уровень. Решающий. Гьаб лъачӀонани, кӀиязав лъачӀонани хадуб цоги кьела. Цин гьаб кьела, иншаллагь. ИхӀсан щиб жо кколеб? Гьал жаваб. Ничего, ничего, ничего. Аби. Гьас абулеб буго, ихӀсан бугин, дуца Аллагьас гӀибадат гьаби, дуда вихьулев гьадин, дуда вихьулев ватичӀун, гьесда мун вихьулелъул. БитӀараб жаваб буго. Восьмой Б, машалла. Жубан, видишь, восьмой. Аз барам сборный гьанкӀун гьан нужедан, сильный команда гьанкӀун нужедан. Бугони, гьадлаги молодцы нужеда. Машалла, нужеца молодцы, нужеца жаваб кьуна. Гьанже как, бергьазе бугони сайгъат нужеца гӀайбаб хадуб-хадуб нуж лъикӀ хӀадуре, гурищ? Иншалла. РачӀа нуж гьанже цо-цоккун тӀаде рачӀа, нужее Сиражин ХӀажица кьезе буго тӀахьал. Гьаб тӀехьалъул бицинехъин буго цӀараб жоха. Гьаб Благонравие праведников, лъикӀа тӀабигӀатаз ах буго, магӀарул мацӀалъ гьалда цӀар. Гьаб тӀехь нужда кколеб батани, щивасул рокъоб лъаб-лъабги бугин абунха. Нилъее мисалалъе, азар-азар гъуж чан кьолеб бугони бокьулелъул нилъее. Бокьуларищ? Гьаб шаргӀиябги бокьизе ккола нилъееха, чан кьолеб бугонаниги. Гьаб тӀехь цӀали нужеца, нуж битӀараб нухда рукӀуна. Нужее ахиратги лъикӀаб щола гьаб тӀехьалда гӀамал гьабунани. Гьаб тӀехь цӀали киназего. Цин чӀиричӀа цере тӀахьаги кодобун чӀир гьанчӀа гьадин ам дорехун церехун росун чӀа сурат бахъе нужер. Церехун росун чӀа кинал, гьан чӀирам чӀа гьадин ам. Гьадин дорехун росун чӀа кинал. Асут ан цо чӀа. О, машалла. Суратги бахъе. О, молодец. Гьеле цо чӀезбо. Бахъе, сурат бахъе. Церехун тӀахьал гьадин ам. Гьаниб цо жо бицехъин буцин нужеда. Нужер гӀумруялда жани гӀемер букӀине бугелъул жеги данчӀваяв цо мекъияв чагӀигун жогиха. Мисалалъе, батӀалъи гьечӀо, гъоба интернеталда жаниги букӀине буго цо батӀи-батӀиял жалха нилъ мекъса ккезарули. Нужеца ракӀалде чӀезабе цо жо. Мисалалъе, нилъеда аскӀове цо чи вачӀун вугонани, ты почему, брат, так делаешь? Или ты почему, сестра, так делаешь? У пророка же, саллаллаху алейхи ва саллям, есть такой хадис. Щиб нилъеца гъоза абизе кколеб? Цо буго гъосие кьезе бугеб суалха, гъосул тӀокӀаб жаваб букӀунаро гъолъие. БукӀинеги бегьула, ну, нужда гъолъан букӀине. Гъоса гьикъизе ккола, ты что, мухӀаддис, что ли? МухӀаддис ккола, диналъул вацал, яцал. МухӀаддис ккола, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, бугоха 2 миллиона 600 тысяч хӀадисал. Гъозасан хотя бы 100 тысяч хӀадисал ракӀалде лъалев чи ккола мухӀаддис. Гьев мухӀаддисасе гурого ихтияр букӀунаро хӀадис бачизе. Аварагасул хӀадисги бачун, гьале гьадинаб хӀадис гьечӀищин абизе ихтияр букӀунаро. Гьелъ нужеца цӀехе, ты что, мухӀаддис, что ли? И нужеда вугилъай, мухӀаддисал гьечӀо с третьего столетия по хиджре. Уже 1200 лет назад мухӀаддисал лъугӀана. Нету мухӀаддисов. ХӀадисги бачун цо чи вачӀана нужехъе гьаб жо гьадинан гьабизе кколин. Мун мухӀаддисищин абун цӀехе гъосда. Гьеб цо. КӀиабилеб. Нужда гьикъанани, дуца гьабулеб жоялъе далил щибин абун. Далил, доказательство дай мне, брат или сестра. Гъосда абизе ккола, щибин абун, мисалалъе, тӀарикъат гьабулин нилъеца. Гъос гьикъулев вуго, далил киб бугеб дур? Гъосда абизе ккола, далил требует у муджтагьида, брат или сестра. Доказательство требует у муджтагьида. Муджтагьид ккалищ щив? Муджтагьидзаби рукӀана, мисалалъе, имам ШафигӀи, имам Малик, имам Абу ХӀанифа, имам АхӀмад ибн ХӀанбал. Гъозул гӀасру, гъозул векал лъугӀана, всё уже, 1200, 300 лет назад уже гьечӀо муджтагьидал. БичӀчӀулеб бугищ, далил требует у муджтагьида, я не муджтагьид. У них в книгах написаны далили. Яги гъос лъугьанани, мисалалъе, аварагасул хӀадисазда рекъон цо жо нилъеда абизе, такой хадис же есть там и так далее, такой аят из Корана есть, приводить гьабун аятгун. Гъосда гьикъизе ккола, ты что, муджтагьид? Опять-таки, муджтагьидов нету, уже 1300 лет прошло, как они завершили свой век, уже гъозас хадуб муджтагьидав гьечӀо. Гьеб жо ракӀалде чӀезабе балеб батани, бигьа гьеб жо буго. ХӀадис бицун чи вачӀани, ты что, мухӀаддис? Далил тӀалаб гьабун чи вачӀани, далил требует у муджтагьида. Хьул буго нужда ракӀалде чӀелин абун, ну, гьал жал руго кутакалда в тупик заводить гьарулел суалал. Гьединал чагӀи. Нуждаги лъай гьебха, гьеб лъазе ккола щивав чиясда. Аллагьас тавфикъ кьеги киназего, цинги лъикӀаб гьабизе квешаб тезе киназего, баркалла буго кӀудияб, хасго учительзабазеги, цинги гьадин организованный къайдалъ гьанир гьав рачарал нужееги цӀалдохъаби, кӀудияб баркалла буго гӀенеккаралъухъги, цинги Аллагьас тавфикъ кьеги нужее гӀамал гьабизе бицаралда. Баркалла, Сираж ХӀажи. Диеги бокьун буго баркалла кьезе, выходной букӀаниги кӀвахӀичӀого гьанив вачӀарав администрациялъул председатель, зам главы МахӀачев МахӀач. Гьесиеги Аллагьас кинабго гьабулелда баракат лъеги, Аллагьас кинаб лъимал-хъизан вохунги таги, гьадинго гьаб кинабго Дон культуралъул руководствоялъеги, школалъул руководствоялъеги, цинги нужеего хасго нужее лъимал, нуж рачӀалъун нужееги баркалла буго, динго хасго Сиражин ХӀажиеги баркалла буго, гьанив вачӀараб гьаб кинабго нижедаги, цадахъ кинабго нужедаги малъизе. Хасго кӀудияб баркалла кьезе бокьун буго, момент щун бугелъул дирго гьанир ругел киналго учительзабазе, гьанир гьечӀезеги киналго учительзабазе дида, дие кьураб лъаялъухъ. Гьаб кинабго дие щвараб жо лъай буго гьаб учительзабазул хӀалтӀи, гьазул баракат. Гьаб дидалъун щвараб жо гуро, щиб гуро. Кинабго жо буго гьаб учительзабаз дида малъун щвараб жо. Амма кинабго босун букӀарани, цӀакъго гӀемерги лъан букӀинаан, динлъидал нужееги дица гьарула, нужедаги гьарула, лъимал, нужеца кӀварагӀан пайда босе школа цӀалулел учительзабаздаги. Нужеца абураб жо гӀенеккизе ккун, нилъ даже ниж ругел заман цо-цо мехалъ гьоркьор организовать гьабун, классалъун хьвадулаан, учительзабазда рокъоб кумек гьабизе жо ккараб жо бугищ абун, нужги гьедин хьвадани, гьедин жеги берцинаги букӀин, особенно ясал. Рукъ бакӀаризе ккани, щиб бакӀаризе кканиги. Гьеб жо цӀакъ гъунки кьолеб жо букӀуна, цо-цозе уважениеги бачӀунеб букӀуна цинги. Так что гьедин гьабизе нужееги тавфикъ кьеги, баркалла, Аллагь разилъеги. Гьанже хадуб-хадубги нилъер, иншаллагь, рукӀина гьадинаб мероприятиеби жеги лъиялъун. Баркалла. Лъимал, дие бокьун буго нужеда байбихьараб жо темаялдасан, байбихьараб тема лъугӀизеги гьабизе, особенно гьав ХӀедо школалъул васалазе касаться гьабулеб жо буго. Нилъеца гъоб байбихьун букӀана, гъоб къварилъи гьечӀеб жо, насвайни абулеб жо хӀалтӀизабиялдалъун, лъун букӀунеб заралалъул. Дица гьаниб гӀодов усараб мехалъ гъоб интернеталда балагьулеб букӀана, хӀакъикъаталда, нужеда лъан букӀине, гьеб буго нилъер гьанибе бачӀараб жо Средняя Азиялдасан, доз хӀалтӀизабулеб жо букӀун буго гьеб. 80, дозул учёныяз доказать гьабун буго, 90 процент больных раком кӀутӀбизул, мацӀалзул, гортаналъул, это все были, которые употребляли насвай. Гъолъул состав буго, интересный хван ваха. Куриный помет ас абуна Суракъатица. Копчёная известь, куриный помет. Цоги буго всякий жойна зола. Гьанже гъоб куриный помет нилъеца хӀалтӀизабула огородалда удобрениялъе, только в смеси с водой. Гъодинго хӀалтӀизабуна, бухӀизабула гъоб. ХӀисаб гьабе гьанже гъоб табакалда гьоркьоб куриный помет без воды мы употребляем, мацӀалда гьоркьоб гъоб. Гъолъ кинаб къваризабула гъоб. Гъосин гъариб буго жеда, нуж гьеб жо рикӀкӀалъун чӀа. Гъоб хӀалтӀизабулев чи тӀад балагьин лъазе кӀоларо. Гъоб дагьадаккун медленный смерть абулалде. Гъодинаб жо буго, вери нужеца гьеб жоялда аскӀоб къаге, къалезде абе, лъие жо, нужеца гьалъе цӀалул чӀахӀиял бергьенлъаби гьабулелъул квер кьай кидав, баркала нужее, къвакьай киналъе. ЦӀакъ лъикӀал вопросалги рукӀана, поднимать гьарун, цӀакъ лъикӀал вопросалги рукӀана поднимать гьарун. Гьаб наболевший суалал рукӀана нижер гьал киналго нужеца гьанир абуралщинал жал, кӀиабизе повторить гьаризе гьечӀониги. Нижер лъималазда эл кутакалда лъикӀ гъоркье ккун ричӀчӀунги ратила. Дие абизе бокьилаан гьабсагӀаталда жаниб ниж ракӀарун гьанирги ругелъул, гьабсагӀаталда жаниб бугеб нижер гьал цо лъималазул контингент, гьал хасго гьал васазулги нижер гӀемер квешаб гьечӀо. ГӀемер квешаб гьечӀо гьабсагӀаталда жаниха. Нижеца гӀемераб анализги гьабула гъоба школалда ругеб мехалъги цебе-цебе букӀаралдасан. Цинги бичӀчӀулелги, гьабулелги лъимал гьабсагӀатал жаниб нижеда цере ругила абун. Гьаб абураб алъуб бицана гьанже, гӀемераб лъикӀлъиги бицана, квешлъиги бицана. Дагьабниги жодор ботӀролъ жаниб гӀакълуги бугев, дагьабниги жо гьаб дуниялалда тӀад берцинаб лъикӀаб гӀумруги бокьун гьеб гьабизейилан ракӀалде ккарав чияс, конечно, гьаб бакӀалда рорхарал суалазе жодоцаго хӀисаб-суал ас гьабила. Цо кӀиабизеги гьаб абурабха светский, исламский кӀиябго букӀине ккола гъоб, кинха абилеб, когда, хотя раньше это было, они, значит, церковь и государство, они отдельны, но сейчас битӀараб буха гъоб. Нилъеца абулеб гьечӀолъул, наоборот, исламалъ малъулеб буго лъикӀаб жо гьабиялъе. Гъоб лъикӀаб жоги босун ине ккола цинги хӀукумат. Гъоз малъараб лъикӀаб жоги босун ине ккола. Гьанже босанани мисалалъе, ниж ру уже гьанже цӀикӀкӀарал гӀадамал. Нижеца абула, гьабсагӀаталда первый классалда вугев жеги школалде унаре гьадарахъа лъимал нужила абун. Азда лъалеб бугебщинаб жоги, аз бицунеб бугебщинаб жоги, жакъа тӀани ругони метерисаб къоялъ гъуреги ине кколелъулха, гьеб кинабниги жоялъул гъоб исламский суалалги, гъоб исламский темаги, гъобги кинабго нилъеца кьочӀое босе ккола. Дие абизе бокьила нижер киналги лъималазул, нижер учительзабазул школалъул рахъалдаса цӀакъ кӀудияб баркала. ТӀаде жоялъеги цӀакъ лъикӀаб ккана гьале гьаб игровой формаялда гьазул гьал лъималазул гьаб хӀалтӀи-гӀуцӀи букӀинги гьебги кутакалдаго бокьана. Нужее цӀакъ кӀудияб баркала, сахлъи, ниж гӀадинал цо дагьал цӀикӀкӀарал цо жого лъаларел гӀадинал лъимал ругонани, по исламскому нижеца хӀаракат бахъила гъоб битӀун ккезаб. Нужееги сахлъи кьеги, Аллагьас гӀумруги халалъеги, киналго гӀумачӀуни гӀелалъе малъа-хъвай гьабизе, гьедин абун ниж нухда тӀоритӀизе. Аллагь разилъеги. Баркала киназего.